Feto sai líder la'ós haree ba polítika de'it, maibé mós ba feto nu'udar umana no ukun ho fuan boot. Kuarta-feira ne'e, Madre Guilhermina Marçal hakat ba Parlamentu Nasionál hodi hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay. Iha sorumutu ne'e, Madre Guilhermina Marçal kongratula Maria Fernanda Lay ne'ebé hetan fiar ba pozisaun Prezidente Parlamentu Nasionál. Mas José Miguel Rafael, liuliu hanesan primeiru enkontru, hodi saudasoens, akompañamentu, orasaun ba knaar ita-nia Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, e ao mesmo tempo orgullu ida tanba feto primeira vez haknaar nu'udar Prezidente Parlamentu Nasionál, ne'e ita dehan katak vantajen boot ida ba Timor-Leste i mós ba mundu internasionál, tanba feto iha kapasidade, iha domíniu de línguas, domíniu de leis, buat hirak-ne'e hotu, iha polítika ne'ebé di'ak, ne'e fó apoiu boot ida ba ita-nia Prezidente Parlamentu Nasionál, hodi hala'o knaar hanesan líder ida ne'ebé la'ós haree husi parte polítika, maibé liuliu haree husi parte umana nian, feto nia prezensa ne'e sempre lori, ita dehan katak toque humano da mulher transforma a dureza do coração do homem. Ida-ne'e mak importante, ne'ebé ha'u hanoin katak ho prezensa ita-nia Prezidente Parlamentu Nasionál atuál, bele lori impaktu pozitivu ba ita hotu. Liuliu hanesan nia atensaun ba situasaun ita-nia, hodi la'o ba oin, ho espíritu ne'ebé responsavel, espíritu ne'ebé servidór ida ba povu, ba nasaun, i ba ema hotu-hotu iha ita-nia rai-laran. Iha okaziaun ne'e, iha esperansa boot ba ukun-na'in sira hodi ukun nasaun ne'e ho polítika ne'ebé pozitivu, ho espíritu ne'ebé responsavel. Aleinde ne'e, Madre Guilhermina mós hato'o preokupasaun balun liga ho sosiedade ba joven sira atu oinsá prepara ba futuru ba foin-sa'e sira ho responsabilidade no integridade. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.